Тынг ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ алы бон дӕр цыдӕр сау цыди. Мӕ хъуыды кодтай, абон уа, сом уа, рӕстӕг куыд агӕпп кодта, уыцы рӕстӕг уый ходгӕ дӕр нӕ фӕкодта лӕг. Сӕйрагдӕр нӕ ӕдзӕмостӕ кӕдон ныццӕ уыдон. Сынӕ хъуыди, ерыначӕгӕн алчидӕр ӕй зоны, схабар уыди Советон Цӕдисы куыд хӕлди ӕвсы Цӕдис. Адӕм куыд хъуыды кодтой сӕ сомбоныл, уымӕн ӕмӕ сахуыр сты стабилон цардыл. Алчидӕр уыди йӕ бынаты, ме алчидӕр зыдта, мӕнӕ сомбонмӕ мызд райсдзынӕн, мӕ алчидӕр мын уыди дзӕбӕх. Фӕлӕ стӕй иу момент куы ргӕр-гӕр кодта алчидӕр, иуылдӕр алчидӕр хъуыды кодта, халӕ мӕ мухта сфӕм схъӕуы мидӕг. Сӕйрагдӕр ачан нӕ сыхӕгтӕ куы нӕ райдыдтаиккой афтӕ тынг змӕнтын, сӕйрагдӕр сӕ националистон фарстатӕ уӕлӕмӕ куы нӕ райдыдтаиккой ӕлвасӕн, уӕд ӕвӕццӕгӕн мах дӕр афтӕ гыццыл рӕгмӕ дӕр фезмӕлыдаиккам, рӕгмӕ дӕр ахъуыды кодтаиккам, фӕлӕ ма сыкӕпхӕны бахаудыстӕм. Фӕлӕ иуырдыгӕй уыдонӕн бузныг ӕви тыххӕй. Мӕнӕ сӕ ныхмӕ сывӕрдтой, мӕ райдыдтой кой кӕнын. Мӕ гуырдзиаг лӕгӕй уӕлдӕр Гуырдзыстоны ма чи хъомау. Мӕнӕн виппайды нӕ бынат фенын кодтой мӕ адӕм дӕр чидӕриддӕр уыдысты. Афтӕ тӕрхонон адӕм кӕй хонын сӕ уыдон, уыдон дӕр аскъуыддзаг кодтой, ахъуыды кодтой мӕ федтой, халӕ ма ахӕм хабары мидӕг гӕнӕнимӕ фесӕфӕм мӕ халӕ ма исты къахсӕфтӕ махтӕ саразӕм. Мӕ уыцы къахсӕфтӕ сарӕзтой. Уыцы къахтӕ сӕ фӕстӕ цыдӕр саутӕ рахастой, сӕйрагдӕр рахастой агресси, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, реакци радта не хсӕнадон Мӕ нӕхиуӕттӕ дӕр чи уыдысты, уыдон дӕр цыдӕр къухсӕфтӕ сарӕзтой. Дарддӕр уыцы къухсӕфтӕ иуылдӕр цыдӕриддӕр сарӕзтой. Уӕдӕ тӕрхоны лӕгтӕ чидӕриддӕр уыдысты, уыдон сабыргай ӕркодтой уымӕ ӕмӕ нӕ хӕдбардзинад дӕр фехъусын кодтам алкӕмӕн дӕр. Бӕстӕйы сабыргай уже изоляцийы дӕр уыдысты ӕмӕ уыцы изоляцийы дӕр тынг зын уыди горӕт суавӕр уыди дӕр хъуыды кӕнын адӕм. Чидӕриддӕр уыцы рӕстӕджы тыхом уыди. Ахизӕнӕттӕ мӕнӕ уыди, нӕ рухс уыди, нӕ хӕринаг уыди. Мӕ иу лӕг ӕрымысыди ӕусеттӕ немецаг ӕфсады паёктӕ кӕй хонынц, уыдон куы ӕрбахаудысты уырдӕммӕ. Тъуртӕ хуындысты, тъуртӕ, тъиптӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ адӕм тъуртӕ хуыдтой. О. Сӕйрагдӕр вӕййын байдауы, мӕ дӕ рӕсинады мидӕг куы вӕййын байдауыс, мӕ дӕ сӕрдӕн гыццыл ед куы вӕййын байдауы, тасы, уӕд алчидӕр аразын байдауы, цӕмӕй дӕхи фидар фӕлӕууай, мӕ нӕдӕр зынджинадыл хъуыды кӕныс, нӕдӕр нисал хъуыды кӕныс, уымӕн ме зыдтай, мӕ хам куы бацӕттӕй, уӕд та стӕй алӕгӕрдджыстӕ, стӕй дӕл алӕгӕрдджыстӕ, мӕ дӕ стӕй сӕрын дӕр нал уӕвджыстӕ. Алчидӕр хъуыды кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, алчидӕр хъуыды кодта йӕ Ирыстонӕн, ма алкӕмӕн дӕр идея уыди, мӕ идеология уыди, нӕ идеологи уыди Ирыстон хевӕддӕр, сӕгӕй идеологи. Чидӕриддӕр хъуыды кодта, ууыл уымӕн мӕ махӕджджӕн ӕусы рӕстӕджыты хъомыл уыдыстӕм. Мӕ дӕ идеологийы фӕстӕ, дӕ хъуыдыйы фӕстӕ хъумосӕй мӕ дӕ кӕд бахъӕуа, сӕрдор дӕр ӕй хъумӕ радтай. Уый уыди коммунисты идеологимӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕн ӕви пайдамӕ рацыди. Хсайы идеологи куы уыдаид, ӕндӕр хабар куы уыдаид, нӕ, уӕд хъуыды кодтаиккой, халӕм нӕхи ай кӕнӕм, ногдӕр нӕхи бафснайӕм, нӕхи сӕнсӕрӕм. Чи лыгъди, уыдон алыгъдысты, чи баззади, уыдон та кӕронмӕ фӕлӕудысты. Мӕ чидӕриддӕр фӕлӕуди уӕд Цхинвалы, ӕвс рӕстӕджыты Хуссар Ирыстон, Цхинвал нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны, уыдон алчидӕр, алкӕйдӕр сӕ хъуамӕ схоной хъайтар. Омоны уыдтӕн, мӕм фылдӕр уыди акаст криминалон хабӕртты фӕдыл, криминалон ситуацийыл мӕ ерын афтӕ зӕгъон, мӕ лыстӕг, афтӕ политикӕйы мидӕг едуттӕн хайад истон, мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын. Стӕй сӕ базонын байдау, стӕй сӕ фехъусын байдау, дӕ куыст куы кӕнай, уӕд дӕ йеддӕм не вдӕлын байдау. Контроль сӕ кӕныс, хъуыды сӕ кӕны, афтӕ фӕрсыдгӕй сӕм кӕсыс, фӕлӕ сӕ мидӕг процессты мидӕг куы нӕ уай, Хайад куы нӕ иса, тынг зын у ахӕм детальтӕ бахъуыды кӕнын чидӕр. Ну, алкӕмӕй зындӕр рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ гӕнӕн и, зӕгъӕм, афтӕ ӕмӕ Ирыстон сӕрдымӕ мӕлӕты хсӕн уыди ӕвдӕм июны нӕаздыккӕгӕм азы. 1900 нӕаздыккӕгӕм азы. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ, уӕхӕдӕг ӕй зонут, цалдӕр мӕйы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад цыдӕриддӕр уыди, уыдон сыстадысты ӕхсӕвы мӕнӕ ныууагътой. Ӕмӕ уыцы бон дӕр хъуыды кӕнын, Гӕззаты Вадим, Джиоты Аланимӕ, Хуыбылты Валерӕимӕ, Къӕбысты Ацӕимӕ ӕдӕр тымбыл сты ӕмӕ загътой халӕма горӕты хъахъхъӕны фарста у, ерын нӕхи фарста, ме адих кӕнӕм сектортӕм гӕсгӕ ӕмӕ алчидӕр йӕхимӕ иу сектор райсӕд. Алкӕмӕй зындӕр уыди тегӕ пост кӕй хонынц, уый фӕстӕ, ома уырдӕм афтӕ растӕнӕй куы зӕгъон, уӕд ничи фӕлвӕрдта мӕ уырдӕм бахауынмӕ. Вадим афтӕ махтӕмӕй нӕхимӕ исы. Дыууӕ-ӕртӕ мӕйы фӕстӕ ӕрсыди ӕусы сау ӕрсыди, не мбӕлттӕ уым фӕзиан сты, тек бацахстой гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ гъеуӕд уыди сагӕй дӕр стыр тас. Ирыстонӕн йӕ хъысмӕт, йӕ сомбон куыд уыджени хӕуи. Уымӕн ӕмӕ мах уыдыстӕм афтӕ армытъӕпӕныл куыд уыди, адӕймаг афтӕ уыдыстӕм мах дӕр ӕмӕ алы бон дӕр гуыппытӕ, алы бон дӕр мӕрдтӕ. Къуыппӕй дӕлӕмӕ дӕ куы хсой ӕмӕ дӕ куы уыной, тынг зын у. Схабары мидӕг бафӕрсын, фӕлӕ дӕр бафӕрстон. Уӕддӕр чи уыдысты, уыдон Дагомысы фембӕлдтӕ уыди ӕмӕ уый фӕдыл ӕрцыдысты. Уӕрӕсе фсад ахицӕн нӕ кодтой, слӕудысты ӕмӕ гыццыл сабырдзинады ныфс нӕ фӕзынди мӕ сомбонмӕ афтӕ гыццыл гыццыл-гыццыл ма аивӕрцыстӕм хӕдӕусы рӕстӕджыты. Уыцы рӕстӕджыты дӕр, Эрены рӕстӕджыты дӕр нӕхъӕн дунейы бирӕ тугкалд сау. Мӕн никӕй хъӕуын байдауы, мӕн ничи бафӕлварын байдауы, цӕмӕй йӕ ӕрлӕууын кӕной. Йӕхи закъӕттӕ, йӕ алы хӕстӕн дӕр. Мӕ мах афтӕ зӕгъӕм, мӕ нӕхъӕн дуне базыр-зыр кодта мӕ мах алыхӕм хабар ӕрцыди, уый мӕнг ныхас. Уымӕн мӕ махӕй дарддӕр Карабах дӕр Ӕвсы рӕстӕг уыди, фӕстӕдӕр Абхазӕй хӕстӕр ӕвсы рӕстӕджытӕ уыди, уыдон фылдӕр уыдысты махӕймаджы йедтӕ зиан дӕр фылдӕр ӕрхастой адӕмӕн. Махӕн намонд у, мӕ махӕн Уӕрӕсеимӕ иорӕни намонд у, мӕнӕ уый айвӕрзын кодта. Махӕн Уӕрӕсемӕ Уӕрӕсеимӕ иорӕн куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ сомбон куыд уыдаид, уымӕн ничи ницы зыдтаид. Фӕлӕ проблемӕ уый мидӕг уыди, мӕ Уӕрӕсе Уӕрӕсе хевӕд тас фӕхатыди мӕ гӕнӕнимӕ Хуссар Ирыстоны конфликт сӕгатмӕ ранхъӕвза. Мӕ уӕд уыдонӕн проблемӕ уыдаид сӕ Сӕгат Кавказ. Мӕ хӕуи тыххӕй бафӕлвӕрдтой алчидӕр сӕм йӕ хӕстыл лӕууын кӕной. То, что происходит третий год на земле Южной Осетии, на земле Грузии, ляжет тяжелым, позорным пятном на историю Грузии. Я сегодня не могу не сказать и о том, что лидеры всех стран бывшего Союза, Российской Федерации, всех стран мира, которые на своих знаменах написали лозунг о примате человеческих прав, должны в конце концов задуматься над тем, что хватит вот так наблюдать, наблюдать бездумно за тем, что происходит на нашей земле, за тем, что происходит на земле Южной Осетии. Разве малые народы не должны защищаться большими народами? И еще я бы хотел сказать об одном. Я считаю, что если и сегодняшняя трагедия не донесет наше горе до стран мира, до глав правительств, до парламентов правительств, то нам надо подумать о том, как самим защитить себя. Я обращаюсь к вам и считаю, что мы вот эту землю, на которой пролили кровь наши предки аланы, защищая независимое грузинское государство, должны не покидать, а должны защищать каждый сантиметр, каждую пять этой земли. Слово предоставляется Председателю Моздокского совета народных депутатов Северной Осетии Паринову Вячеславу Семеновичу. Безысходность и отчаяние, бесконечные обстрелы заставили мирных людей покинуть свой очаг, свою землю, на которой они жили. Но озверевшим боевикам оказалось мало искалеченных судеб, обезумевшие от ненависти и жестокости, они устроили как кровавое побоище над беззащитными детьми, женщинами и стариками. Черным платком опустился траур на нашей республике. В Мазовском районе известие о жестоком преступлении против мирного населения не оставило равнодушным ни одного здравомыслящего человека. На состоявшихся митингах вчера многие наши жители и в первую очередь русский народ выразил резкий протест против действий экстремистов, грузинских экстремистов. Мы разделяем безутешное горе, которое постигло родных и близких погибших. От имени мазовчан, русского народа выражаю всем вам глубокое соболезнование и прошу вас найти в себе силы, чтобы пережить эту тяжелую утрату. Пусть помощь и сочувствие моздокчан хоть как-то облегчат ваши страдания. Мӕ равзадисагот мӕ уоламме сӕхимидӕг бынат алкусачаккодтойам. Шеварднадзеимӕ дӕр базыдтой, стӕй Звиад дӕр нал уыди уже мӕ дарддӕр афтӕ. Сӕйрагдӕр интерес уыди сӕ Гуырдзыстоны хицауады интерестӕ. Мӕ алчидӕр сӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр методтӕй фӕлвӕрдта. მე ძალიან მიყვარს ოსი ხალხი. როგორც პრეზიდენტს და როგორც ერთ რიგით ადამიანს. Уыдонӕй нын исты уӕлдайдӕр уымӕн ӕмӕ сӕхи интереси сӕмӕй Хуссар Ирыстон Гуырдзыстоны арӕнтӕм байсой. Сӕ проблемӕ хауи мидӕг ме алыхуызонӕй дӕр фӕлвӕрдтой хӕстӕй дӕр, Эргнеты едӕй дӕр, базарӕй дӕр, йӕ зоны национализмӕй дӕр. Ерын та сабыргай фӕлварын афтӕ, сӕмӕй дарддӕр бамбӕрстой мӕ нӕ Уӕрӕсейы ашы фарста уыдонӕн наскъуыддзагджимӕ алчидӕр ардзӕн, сӕмӕй сын Уӕрӕсеимӕ ныхас уа, мӕ сабыргай ашы проблема сӕхи куыд фӕнды, афтӕ аскъуыддзаг кӕной. Мам дыккаг фарстайы мах саразӕм ӕй ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ ма рцӕуой. Мах сӕттӕ стӕм куыд ӕхсӕнадон, афтӕ сӕмӕ кӕронмӕ бамбарӕм мӕ ашы хъазтыты мидӕг, афтӕ йӕ седӕй кӕнӕм. Хъазтыты йӕ схонӕм, нӕ мах ахӕм хайад исӕм, мӕ мах нӕ ныхас уыдонӕн дӕр сурӕм. Мӕ дунейӕн ӕм чидӕриддӕр ӕрсӕ, уыдонӕн дӕр ӕй сурӕм. Мӕ афтӕ ӕргом ныхас нӕ, фӕлӕ хъӕрӕй ныхас нӕ, фӕлӕ аргументтӕ дӕр уа. Мӕ сӕттӕ уӕм политикон ӕгъдауӕй дӕр, экономикон ӕгъдауӕй дӕр. Мӕ цыфӕнды дӕр ӕгъдауӕй дӕр афтӕ сӕм алкӕимӕ дӕр ӕргомӕй дзурӕм. Мӕ кӕд Хуыцау бахизӕд мӕ исты уӕд бафӕразӕм. Мӕнӕн ӕвӕдзӕм азты куыд бафӕрӕзтам, афтӕ та йӕ бафӕразӕм кӕронмӕ. Алхатт дӕр афтӕ вӕййын байдӕм, мӕ хӕстӕн йӕ райдианы, мӕ хӕстӕн йӕ кӕрон, мӕ сӕттӕ ничи вӕййын байдӕм. Уыдон нӕдӕр ирон адӕмы кӕронмӕ бамбӕрстой, уыдон ма афтӕ касти, мӕ чидӕртӕ сӕм алыгъди уырдӕм, мӕ гыццыл сыл куы банчайӕд, иуылдӕр махмӕ ралидзысты. Ирӕн адон доныртӕггӕ кӕм ноябры куы ссыдысты Цхинвалмӕ, дӕр хъуыды кодтой, мӕнӕ нын Цминаг Георгий баххуыс кӕнджени ныццӕвджыстӕм ӕмӕ нӕ хабӕрттӕ аскъуыддзаг кӕнджыстӕм. Ашы Олимпиадӕйы рӕстӕг дӕр куы план кодтой, дӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хъуыды кодтой, мӕ никӕй равдӕлджени уырдӕм сӕмӕ ӕвиппайды реакцийӕ сын уа, нӕдӕр Уӕрӕсейӕн, нӕдӕр никӕмӕн сӕмӕ йӕ усы Реакция випайды реакциясын вафастама. Стей бокасуцам рӕсугъд цифротӕ сты 08 08 08 сомбонӕй парадӕр хастаит еревелен печат кодтаит, загътаит, мӕнӕ ма сӕ рӕсугъд цифроты мидӕг рамбылдта мах нӕ хабар. Дыууӕ суткӕ бафӕрӕзтой сӕйрагдӕр сӕ хъаружинады тыххӕй. Мӕ дӕр хъуамӕ бамбарай мӕ фарстат дӕ сӕрдыл куы сӕмбайда, уӕд иутӕ лизынмӕ фӕвӕййын байдауджы. Иннӕтӕ та сисынчмӕ зӕгъын, салам, мӕнӕ куыд уыдыстӕм, афтӕ кӕронмӕ фӕлӕудзыстӕм ӕмӕ байткӕнджытӕ. Чи баззади, хевӕд горӕтӕ уыдонӕн сӕ сӕрӕмон бирӕ. Мах алы хатт дӕр хъуыды кӕнӕм байдауӕм, мӕнӕ хевӕд нӕ уадзӕм, афтӕ уыди, махӕн уыди чидӕртӕ, афтӕ зондамонджытӕ нӕхиуӕттӕй кӕмдӕр рӕдыдтысты, кӕмдӕр кӕронмӕ цыдӕртӕ нӕ зыдтой, фӕлӕ дӕр алыхатт дӕр сӕхимӕ хӕс истой мӕ зӕгъой, мӕнӕ ерын афтӕ хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй нӕ къухсӕфтӕ дарддӕр рацӕуой ӕмӕ сомбоныл ахъуыды кӕнӕм. Мӕ мӕн фӕнды фарста сывӕрын афтӕ, абоны бон мӕ хо фӕсардыстӕм, фӕлӕ махӕн ӕвӕд уыцы рӕстӕг ахӕм рӕстӕг уыди ӕмӕ алы бон дӕр цыдӕр сауыр ссыди ӕмӕ едет кодтой, фӕлӕ хон абон бони мӕ мах сплан кӕнӕм, цы хуызӕнӕй уынӕм Ирыстон дӕсмӕссӕдз фӕстӕ, зӕгъӕм. Ирын налыварсытӕ сӕ алчидӕр уына. Сӕттӕстӕм ӕусы ивынджинӕдтӕм хорзырдӕм бафӕразыстӕм ӕй асы дӕсмӕссӕдз разӕй нӕм кӕдон ӕнхъӕлмӕ кӕсын ча уыдонмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвджыстӕм. Мӕ чисто уыдон абон политикон элита, национ элита кӕй хонӕм ӕви кӕдон нын усы план хъуамӕ зӕгъой, мӕнӕ зӕгъон, мӕнӕ дӕсаз фӕстӕ нафтӕуджени 15 фӕстӕ нафтӕудженимӕ дарддӕр нӕ фӕнд ӕви у. Мах нӕ фӕлтӕрыл куы нӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ фӕстӕ чи цӕуы, политикӕмӕ дӕр, экономикӕмӕ дӕр, зонадон хабӕртты мидӕг дӕр, уыдоны куы нӕ хъомыл кӕнӕм ӕмӕ сӕ нӕ фӕстӕ куы нӕ лвасӕм, алхатт махӕн хабар хорз нӕ уыджени. Хъуамӕ фӕсивӕд разамӕ, хъуамӕ зонай, мӕнӕ абон ардыгӕй ардӕм скусын, нӕ, мӕ дарддӕр та мӕнӕ схъомыл кодтон адӕм, мӕ дарддӕр дӕр хъуамӕ акӕной. Гуырдзиаг каналмӕ кӕмдӕр бахаудтӕн ӕмӕ джиу гуырдзиаг лӕг райдыдта дзурын ӕуыл, мӕ Гуырдзыйы адӕм сӕхӕдӕг Ирыстоны раз куыд фӕрӕдыдысты, Зары кой дӕр ракодта. Мӕнӕ Ереды сау ӕрцыди, чи фӕзиани, фӕмарди Хӕвдон, Хӕвдоны кой дӕр ракодта, афтӕ звӕдты леттыл ӕрзылди, нӕ, мӕ сӕргомӕй зырдта иу дӕр. Мӕ сӕ зырдта сӕйрагдӕр афтӕ, мӕнӕ махӕн нӕхи аххосӕй, нӕхи аххосӕй ӕрцыди. Ӕз дӕр ӕй зурын, нӕ, нӕ ӕдзӕм азты куыд уыди, афтӕ. Гуырдзиаг лӕг куы сыстадаид, мӕ куы загътаид, Ирӕттӕ, мӕнӕ хӕдбар хицауад аразӕм, мӕ сымах стут не фсымӕртӕ, мӕ хицауады иумӕ сӕрӕм, ме саразӕм иумӕ, мӕнӕ уын мӕ област, мӕнӕ уын мӕ республикӕ, нӕ арӕнты мидӕг нӕ хамӕтчагӕн стӕм адӕймаг схъӕпсып кодтаид. Фӕлӕ уыдонӕн нӕ чӕн ӕуйасед уыди, нӕ ӕмӕ загътой, мӕнӕ мах стӕм сӕйрагдӕр мӕ уыдон нӕ сардыдтой, цӕмӕй мах нӕхиуыл райдауӕм хъуыды кӕнын мӕ мах нӕхи сӕнаргъ кӕнын райдауӕм. Уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй дӕр хъуамӕ бузныг загътаиккам, мӕ мах нӕхи бамбӕрстам, куыд ирӕттӕ хевӕд. Мах куыд советон адӕймаг нӕ, фӕлӕ куыд ирӕттӕ нӕхиӕд бамбӕрстам мӕ, уый уыдоны фарс ӕрцыди. Алыхатт дӕр вӕййӕм байдавта, сывӕллон куы райгуыры, уӕд ын хъуамӕ паспорт радтай. Мӕ махӕн Ашхабар куы ӕрцыди, уӕд уыцы адӕм чидӕриддӕр уыдысты, уыдон ӕуыл ахъуыды кодтой, мӕ уыцы республикӕйы хъӕуы метрикӕ. Мӕ уыцы метрикӕмӕ гӕсгӕ тынг алцыдӕр басӕттӕ кодтой, цы къанонтӕ уыди, цы законтӕ уыди, уыцы рӕстӕджы хӕуыедмӕ гӕсгӕ. Алцыдӕр систой, алцыдӕр рафӕлдӕхтой ӕмӕ мӕ зыдтой, сомбон дӕ бафарста халамосӕй республикӕ дӕ, кӕми дӕ гӕххӕтт, кӕми дӕ конституци, кӕми дӕ декларация независимости и все тому подобное. Мах нӕ сомбоны къохсӕфтӕ хъуамӕ уой ӕмӕ мах Цӕгат Ирыстонӕн нӕхи фылдӕр хъуамӕ бакӕнӕм. Мӕ ирон лӕг кӕмфӕнды дӕр ма уый едызагъдау Мӕздӕгӕй Гуджаретмӕ нӕ кӕмфӕнды дӕр ма уый ирон лӕг, уый алхатт дӕр йӕхи хъуамӕ хӕзары хата. Зӕджыхъӕуккаг Цхинвалы, цхинвайлаг Мӕздӕгы, ныхасӕнӕй зурын Дыгуры кӕмфӕнды дӕр ӕви. Мӕ усы фарстатӕ дӕр мӕнӕ сомоны кой куы кӕнын байдауын, куы ской кодтон, уӕддӕр хӕвиу. Махӕн нӕ кӕрӕзийӕ сомбон нӕй, нӕ кӕрӕзийӕ. Ис культурон программӕтӕ нӕ, зонадон программӕтӕ. Ерын ӕз мӕ куыстуаты фӕдыл алхатт дӕр фӕлварын афтӕ, цӕмӕй аразон ахӕм иумиаг ирон программӕтӕ. Афтӕ цӕмӕйджы аушы программӕты мидӕг куыд сӕгаттаг коллегатӕ исын схойаг, афтӕ хуссары коллегатӕ дӕр айсой хойаг. Мӕн фӕнды, цӕмӕй махӕн уа аккаг политикон элита, аккаг национ элита. Чидӕриддӕр уыди ерын Нафи дӕр уыди уыцы рӕстӕджыты мидӕг, нӕ, ахӕм ӕгъдауджын адӕм уыди. Ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕды хсӕн бирӕ ахӕм хорз лӕппутӕ, фӕлӕ сын Хуыцау зӕгъӕд уыцы фадатмӕ райхӕлой, мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕхи фӕхатой, цӕмӕй Ирыстоны сомбон уыной, мӕ план кӕной 10 азы фӕстӕ схуыдзӕн Ирыстон.